Ён гадаваўся без бацькоў. Часта адзін выходзіў у лес, спяваў. Падыходзіў да дрэва і казаў: « Ваша яснавяльможнасць, дазвольце запрасіць вас на вальс. Паграджаў іншаму: « А вас я выклікаю на дуэль. Менавіта так пачынаўся шлях на вялікую сцэну Арнольда Ранцанца, выхаванца дзіцячага дома, заслужанага артыста Беларусі і Украіны. Яму мы прысвячаем сённяшнюю сустрэчу ў межах праграмы «Беларусь як песня». Вітаю вас! А пачнем успаміны з ролі блазна ў спектаклі тэатра музкамедыі «Трубадур и его друзья». Если надо рассмешить кого-то, рассмешить смогу наверняка. У меня нехитрая работа. День и ночь валяю дурака. Шут приходит, это значит, будет всем потеха. А увидят, что я плачу, а увидят, что я плачу, от смеха. Я от смеха. Увидят, что я плачу, а увидят, что я плачу, так скажу от смеха. У цяжкія пасляваенныя гады Арнольда Ранцанца накіравалі ў рамесніцкае вучылішча. Але і там ён не здрадзіў сваёй мары. Паступіў у балетную школу пры каснаярскім тэатры аперэты. Пазней быў прыняты ў трупу, год служыў у кардыбалеце. А ў потай цікавіўся ролей разбэшчанага гультая Мурыка ў спектаклі «Рамеа мой сусед». Аднаго разу выканаўца гэтай ролі захварэў. Зала прададзеная, кіраўніцтва ў роспачы, што рабіць? І юнага артыста кардыбалета Ранцанца выпусцілі на сцэну. Пазней ён узгадываў: «Я не памятаю, што і як граў, а ў сцэне баксёрскага паядынка мяне па-сапраўднаму накаўціравалі». Амаль у непрытомнасці акцёр здолеў завершыць спектакль. Так быў зроблены першы крок на прафесійную сцэну. На ёй пазней быў створаны шэраг бліскучых работ. Напрыклад, вось гэты дуэт з аперэты «Прынцэса цырка». Кто в Париже был влюблен хотя разок, прекрасно помнит этот чудный уголок. Наш зеленый попугай для влюбленных просто рай. Здесь вино и фрукты, все, что хочешь, выбирай. От любви спасенья нет, конечно, так. Влюбиться может и богатый, и бедняк. Ну, а если пуст карман, быстро портится роман. И влюбленных силой не затащишь в ресторан. Помни, любовь всегда прекрасна. Помни, все в мире есть. ей подвластно. Только любви хотят сердца. А зачем разводятся? Помни, когда целуют. Это вкусно. Помни, когда ревнуют. Это грустно. Помни, что для влюбленных у нас всегда открыта дверь. Помни, что для влюбленных у нас всегда открыта дверь. Да прыхода на сцэну беларускай музкамедыі Арнольд Рансанс вывучыўся на артыста драмы ў Ташкенце. 10 гадоў служыў у Крывым Розе, адзіным у Саюзе тэатры, дзе суіснавалі і драма, і аперэта. Там атрымаў званне заслужанага артыста Украіны. А ўшанавалі яго за выкананне першай у кар'еры акцёра жаночай ролі Донны Люцыі, цётачкі з Бразіліі. Усяго ж на сцэне Рансанс увасобіў вобразы чатырох жанчынаў. Адна з іх — мама Агата ў камічнай оперы Гаэтана Даніцэці «Віва ла мама». Совсем обнаглела. Но я ничему уже не удивляюсь, я ничему уже не удивляюсь. Но я не унижусь, да город собой. Для этих ребят у меня существует мой милый супруг. За что же искусство святое страдает, любая кухарка помыкает. Но я не унижусь, для этих ребят существует супруг. Нахальство не опять проходит за мной, оно никому не сходит, не сходит, не сходит. Как Мадонна меня испугали. Дрожу я от страха. Ой, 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 ой. Совсем обнаглела. Но я ничему уже не удивляюсь, но я ничему уже не удивляюсь. Певичка способна, теперь примадонна. Такие артистки у нас выступают за каждым углом. За что же искусство святое страдает? Любая кухарка им так помыкает. Певичка с базара, теперь примадонна. Такие артисты за каждым углом. Прости и помилуй, святая Мадонна. То воют собакой, то скачут козлом. То воют собакой, то скачут козлом. Такие артистки за каждым углом. Я этой лохудре тоже пудри, чтоб только услышать отчаянный крик. Давно уже тело мое висело, но ради тебя я надену парик. Я этой лохудре тоже Лишь ради тебя я надену парик. Я петь не желаю, прикинуть больной. Скажу все маэстро. Тебе не поверят. Поверят, не бойся. Ты спишь с ним, наверное. Мадонна, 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 Мадонна. Ну что, конечно, как жало греет, бемоль и гитара отличить не умеет. На сцене она появляться не смеет. Когда я большое искусство творю, ведь она не петь минут небесами ее я знаю. Те песни, которые ты здесь распеваешь, горшок я сажала на чурку свою. Я пресно строю поклонников шор. Они поймут, что победу ничто. Я пресно строю поклонников шор. Они поймут, победу ничто. Давай, пошли. Поклонников дочки, помнишь, едва ли графа Лобима и то Паскуале, Маркизского графа и то на диване. И если они соберутся все вместе, то я на твоем не хотела бы вместе. Твой жирненький голос тебе не поможет, его потеряешь ты вместе с башкой. Да, его потеряешь ты вместе с башкой. Да. Его потеряешь ты вместе во что. Ён быў вялікім, гучным, раскацістым, гэткім жа, як яго імя. З такім толькі на сцэну і выходзіць. Арнольд Ранцанц. І сцэна беларускага тэатра музкамедыі ідэальна пасавала неўтаймаванаму тэмпераменту артыста. Сюды Арнольд Ранцанц прыйшоў у 1979 і не здраджваў яму да 2006 года. Актрыса Ірына Скарабагатава узгадывала: «Жыццёвая энергія была неверагодная, віравала і біла фантанам. Яго любілі за тое, што даваў людзям надзею і радасць нават калі самому было цяжка». У высокія кабінеты Арнольд Александрович урываўся ураганам, мяркуючы, што яго адразу зразумеюць і падтрымаюць. Ён заўжды быў перакананы ў шчаслівым фінале любой справы, інакш не бывае ў яго любімай аперэце, а значыць, і ў рэальным жыцці. Гэткім жа дзёрзкім ён выглядае ў вобразе Мэккі Нажа з «Трохграшовай оперы». У акулы зубы клинья все торчат, как на показ. А у Мэкки нож и только, да и тот укрыт от глаз. Если кровь прольет акула, вся вода кругом красна, а у Мэкки нож и только, не ищи на нем следа. Как над Темза ее рекою косит смерть людей подряд. Ни при чем чума и оспа, Мэкки бродит, говорят. И на стренде многолюдном тело мертвое найдешь. Значит, ходит где-то рядом, руки в брюки, Мэкки нож. Бесследно сгинул. Майер Шмоль, богач старик, Энди Мэйер, Мэкки, против Мэкки нет улик. Нож в груди, лучший детавлер, содрогнулся, стар и млад. Мэкки нож невинным взглядом совершает променад. З ім было заўжды утульна і цёпла, узгадвае жонка артыста Марына Ранцанц. Памятаю, аднойчы я хацела выкінуць кволыя цыбулінкі, што засталіся пасля перасадкі кветак. А муж абурыўся. Ты што, яны ж жывыя. Рассадзіў у гаршочкі, і яны ўсе прыжыліся. У яго ўсё прыжывалася. Ён паверыў у каханне не адразу. Было безліч імгненных раманаў, некалькі афіцыйных шлюбаў. Пакуль нарэшце ён не сустрэў яе, сваю чароўную лэдзі Марыну. Гэтае спатканне падзяліла жыццё Арнольда Рансанса на да і пасля. І я прапаную вам паназіраць з артыстам у ролі Дулітла ў мюзікле «Моя прекрасная леди». Бог неспроста дал руки человеку, чтоб человек был зверю не чета. Бог неспроста дал руки человеку, но если повезет чуть-чуть, если повезет чуть-чуть, ты не будешь делать ни черта. Если повезет, если повезет, если повезет, и жизнь так красота. Какой бы ты ни шел тропою, и если повезет, ты вырвешься вперед. Бог женщин дал, чтоб мы на них женились, семейной жизнью жили бы мы всласть. Бог женщин дал, чтоб мы на них женились. Но если повезет чуть-чуть, если повезет чуть-чуть, ты всего добьешься, не женясь. Если повезет, если повезет, если повезет, добьешься, не женясь. Если повезет, если повезет, если повезет, уйдешь ты всласть. Эй, там, наверху! Замолчи, спать не даешь. Не надо шуметь, успокойтесь. Ну ты пьяная морда. Еще одно слово, и я позову фараона. Не надо шуметь, ребята. Будем добрыми соседями. В конце концов, Бог создал нас, чтоб мы могли соседа всегда и всюду выручать в беде. Бог создал нас, чтоб выручать соседа. Но если повезет чуть-чуть, если повезет чуть-чуть, не найдет тебя сосед нигде. Если повезет, если повезет, если повезет, он не найдет тебя. Они же всех соседей в шею. Если повезет, не будешь ждать забот. Нехорошо прослыть неверным мужем. С женою надо мирно жить в труде. Нехорошо прослыть неверным мужем. Но если повезет чуть-чуть, если повезет чуть-чуть, не найдет тебя жена нигде. Если повезет, если повезет, если повезет, не сыщет тишина. Если повезет, если повезет, то жизнь ясна. Маё жыццё нагадвае дэтэктыў, неяк дзяліўся Арнольд Рансанс. Я ніколі не цікавіўся сваімі каранямі. У мяне нават не было метрыкі. З маленства ў дзіцячым доме нас навучалі, што мы кінутыя, а пра дзень свайго нараджэння даведаліся толькі, калі нас прымалі ў камсамол. Артысту споўнілася 60 гадоў, і толькі тады ён даведаўся пра сваіх бацькоў. Тата Арнольда памёр у 1956 годзе ў Латвіі, вярнуўшыся з лагера. Маці трапіла ў Казахстан, і яе сляды былі там страчаныя. Аднак у Прыбалтыцы адшукаліся сваякі. Арнольда Рансанса нават запрашалі выступаць з канцэртамі. Мы ж у сваю чаргу паглядзім іскрамётны нумар з аперэты «Женихи». Право не знаю, но как это вдруг жениха променять в одночасье? Верьте, будет жив ваш покойный супруг, сам бы он дал нам согласие. Ишь ты, поди ж ты, какая судьба! Больно ты ловкой и прыткой. Вам променять предлагаю гроба, срочно найти с пирамидкой. Мне придется пождать. Только пись подписать, заплатить 3 рубли гербового. Нынче без волоки. Лишь перо заскрипит, и счастливая пара готова. Ты мне по сердцу, но я не твоя. Подумайте немного. Дело поставлю в 3 месяца я вам на широкую ногу. В толк одного я никак не возьму, что ты хотишь, привередник. В общем и целом я верю, чтоб через год был наследник. Мне придется пождать. Тот мне лист подписать, заплатить 3 рубли гербового. Нынче без улыбки. Лишь перо заскрипит, и счастливая пара готова. Са жніўня 2012 года Арнольд Рансанс — вядучы акцёр сучаснага мастацкага тэатра. Дзякуючы яму у рэпертуары з'явіліся музычныя спектаклі, у тым ліку пастаноўка «Шукайце мужчыну». У ёй акцёр выконваў галоўную ролю і быў рэжысёрам. 23 чэрвеня 2015 года на гастролях у Брэсце Арнольд Александрович адыграў гэты спектакль. У апошні раз пачуў авацыі публікі. І ўжо па-за сцэнай у грымёрцы без святла сафітаў і пільных позіркаў сышоў з жыцця. Але ён назаўжды застаўся на сцэне, харызматычным, гумарным, надзвычай жывым. Прыклад гэтаму песня гусара Мікіты з аперэты «Халопка». Эй, гусар, эй, вино из полных чар, и песню пой. Коль благо в чарах переца, гусары пить не ленятся, пусть в мире все изменится, не устанет пить гусар. Коль встретится красавица, так сердце вмиг расплавится, гусар вовек не станется, и не гаснет в сердце жар. Эй, гусар, эй, вино из полных чар, и песню пой. Эх, дороги, лунная ночь, когда серый конь лихой, эх, табор к цыганам, там пир бьет горой, черные очи мне сердце жгут, до самой полуночи уснуть мне не дает. Губы, как кровь, черная бровь, под семиструнный звон гитары до дна сушим наши чары. Губы, как кровь, черная бровь, счастье сулят нам и любовь. Гусары молодечеством от всякой раны лечатся, и первым за отечество на войну пойдет гусар. Не только доломанами, да гульбищами пьяными твою сумеют ранами заслужить любовь гусар. Эй, гусар, эй, вино из полных чар, и песню пой. Ён пражыў на сцэне 1000 жыццяў. Кожная ва ўсю моц, не шкадуючы сіл, энергіі і пачуццяў. Здолеў зрабіць так, каб у гармоніі сусвету загучаў і яго ўнутраны голас. Хлопчык з дзіцячага дома, які здзейсніў сваю мару і стаў артыстам бліскучага таленту і вогненнага тэмпераменту. Арнольд Ранцанц сёння быў героем праграмы «Беларусь як песня». Я развітваюся. Сустрэнемся.